Ҫак уйӑхран Чӑваш Енре пӗтӗм ҫӗршыври пекех коммуналлӑ тӳлевсем хакланчӗҫ. Вӑтамран 9%. Газ тарифӗ республикӑра пуриншӗн те пӗр пек пулать. Ӑпӑр-тапӑр турттарса кайнӑшӑн тата электричествӑшӑн хулапа ялсенче уйрӑм хак ҫирӗплетнӗ. Ӑшӑ, вӗрипе сивӗ шыв тата каяшсене юхтарса кӑларнӑшӑн вара кӳршӗллӗ ҫуртсенче те тӗрлӗрен тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ ресурспа тивӗҫтерекен компанирен килет. Коммуналлӑ тарифсем кӑҫал иккӗмӗш хут ӳсни ҫынсене паллах шутлаттарать. Уйрӑмах ахаль те самай тӑккаланмалли ӑшӑ пуринчен ытла хакланни шиклентерет. Регион управленийӗн центрӗнче ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва шута илнӗ. Шупашкарта пурӑнакан Лариса Капралова коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн кашни уйӑхра тӳлесе тӑрать. Парӑм пухӑнса кайсан тӳлесе татаймасран кулянать. Сивӗ кунсем пуҫлансан квитанцири хаксем кӗсьене аванах пушатаҫҫӗ. Хӗллехи уйӑхсенче хваттерти хӑтлӑхшӑн 5000 тенкӗ ытла кӑларса хума тивет, тет пенсионер. Тӑкаксене субсиди саплаштарма пулӑшать. Лариса Капралова ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта уйӑхсерен 1400 тенкӗ илсе тӑрать. Ҫак пулӑшӑва коммуналлӑ тӳлевсем ҫемье тупӑшӗн 22 процентне е ытларах ҫисе ярсан параҫҫӗ. Квитанцири ӑшӑ хакӗ ыттисенчен ытла шутлаттарать. Урамри ҫанталӑка кура ҫак кӑтарту уйӑхран уйӑха ӳссе пырать. Килти ӑшӑ пӑрӑхсемпе вӗри шывшӑн халӗ тата нумайрах тӳлемелле пулать. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем уйрӑмах ҫакна туйса илеҫҫӗ. Тариф тӗп хулара 11% ытларах, спутникре 10% ҫурӑ ӳсет. Чӑваш Енри икӗ пысӑк хулари ӑшӑ хуҫалӑхне пӗлтӗр концессине панӑ. Инвестор пӑрӑхсемпе котельнӑйсене юсать, тариф хакне те хӑех ӳстерет. Чи пысӑк виҫене хула администрацийӗсемпе палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта, сӑмахран, пӗр гигакалори 2176 тенкӗне ҫитнӗ. Ку чи хаклӑ виҫе. Иртнӗ уйӑхрипе танлаштарсан ӑшӑ 220 тенкӗ хакланнӑ. Палӑртса хӑвармалла, ресурспа тивӗҫтерекенсем тарифсене ӳстернине инфляципе сӑлтавлаҫҫӗ. Стройматериалсем самай хакланнине пӑхмасӑр юсав ӗҫӗ чарӑнман. Тарифсен службинчен палӑртнӑ тӑрӑх, ӑшӑ пуринчен ытла хакланать пулин те коммуналлӑ тӳлевсем вӑтамран 9 процентран ытлашши пулмаҫҫӗ. Ведомствӑра шутласа пӑхнӑ тӑрӑх, тӳлев уйӑхне 280 тенкӗрен пуҫласа 370 тенкӗ таран ӳсме пултарать. Кунта икӗ ҫын пурӑнакан 50 тӑваткал метрлӑ хваттере тӗпе хунӑ. Тарифсем хакланни халӑха самай перекетлӗрех пурӑнма хистенине палӑртаҫҫӗ экспертсем. Пирӗн ыйтӑма хутшӑнакансем те ҫакӑнпа килӗшеҫҫӗ. Коммуналлӑ хаксем ӳсни кашни ҫемьешӗн ҫавах туйӑмлӑ пулать ман шутпа. Ну, хамӑр ҫемьене илсен те 2022 ҫулта мӗншӗн тесен уже пӗрре кӑна мар вроде хӑпарчӗ. Пӑшӑрхантарать тесе шутлатӑп. Ҫавах укҫасем хӗсеҫ пулсан перекетлеме тивет. Хӑнӑхмалла пулать ӗнтӗ. Пирӗнтен вӑл килмест. Мӗнле пулать, ҫавӑн пек пултӑрах. Малтан ӗнтӗ пӗтӗмпех тӳлемелле пулать. Юлашкисене ӗнтӗ мӗн апат-ҫимӗҫ япалипе вырнаҫтармалла ӗнтӗ. Малтан мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех. Улшӑнусем ытлашшиех ҫук. Мӗнле пурӑнатпӑр, ҫавӑн пек пурӑнатпӑр малалла та. Мӗн йӳннине шыратпӑр. Ӑҫта йӳнӗ пире валли. Хаклине илейместпӗр. Лавккана кӗрсессӗн кӑштах хӑш-пӗр япаласене сахалтарах илмелле тивет. Ҫи-пуҫсене пӗтӗмпех ну, яланах улӑштарса илмелле май ҫук. Ачасене те вӗрентмелле. Укҫи пӗтӗм укҫа, пур укҫа ҫанталла каять. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ку япала килӗшсех каять теместпӗр. Вӑл пенсионерсене питӗ пырса ҫапать пӗрринчен. Нумайтарах тӑкаксем пулаҫҫӗ пирӗн. Укҫи-тенкисем, пенсисем инфляцине ҫитерсе пымаҫҫӗ. Эпӗ яланах перекетлетӗп. Ман специальность экономист. Шутлама пӗлетӗп. Яланах веҫех пӗтӗм япаласене шутласа пурӑнатӑп. Мӗнле вӑл тӑкаксем пулаҫҫӗ, мӗн чухлӗ килет. Тӑхӑнмалли пире ват ҫынсене кирлӗ мар ним те. Килте интерьер валли ним те кирлӗ мар. Ремонт тума эпир чаплисене тумастпӑр. Пирӗн яланах экономи туса ҫавӑн пек хуллен-хуллен пурӑнатпӑр. Специалистсем коммуналлӑ тӳлевсене пӗчӗклетмелли темиҫе сӗнӳ параҫҫӗ. Калӑпӑр, темиҫе хутлӑ ҫуртра ӑшша хӑй тӗллӗнех чакаракан е хӑпартакан хатӗр вырнаҫтарма пулать. Анчах унӑн хакӗ те йӳнӗ мар. Хваттерте лартмалли уйрӑм счетчик те пур. Чӑн та, вӑл тӑрӑхла вырнаҫтарнӑ кивӗ пӑрӑхсемпе сыпӑнаймасть. Тата ҫавӑн пекех ҫурта пӑхса тӑракан компани ӗҫне те тӗрӗслесе тӑмалла. Вӗсем мӗн чухлӗ ӑшӑ кӗнипе тухнине кунсеренех палӑртма тивӗҫ. Ҫӗнӗ хакпа шутланнӑ пӗрремӗш квитанцисем кӑрлач уйӑхӗнче килеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн тарифсем тепӗр ҫулталӑк ҫурӑ хакланмаҫҫӗ, тесе шантараҫҫӗ ҫӗршыв правительствинче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Диана Иванова, Виктор Степанов, Михаил Солин.